Haga jingle kai I League habrenga Neroka FC Persia ega Churchill Brothers. Haba pai shikane ga jingle kai ga Churchill Brothers kala kore ga namjap hadin bagalala betelim ega Neroka da laila an. Haga wei par ga jingle kai habrenga Interkashi Persia ega trau. Haga ga jingle kai ga Interkashi kala la betelim suk ega trau hadun riu lalai. Haga jingle kai Bundesliga habrenga VfB Stuttgart Persia ega Union Berlin. Agar ke jingle kai ka VfB Stuttgart kala khori ka nam job hadin bagalala betlem ya ka Union Berlin da angar lanot badia kini ki argol ka VfB Stuttgart kala yo ben chap haga minit ka bakhat khandai bar haga minit ka ban riu theusan haga jingle kai Serie A brengka Napoli Persia ka Torino aba pai shagar ka jingle kai baro artli ki Kynhun ki khai da marshi gol Haga jingle kai La Liga brengka Barcelona Persia eka Mallorca. Haga nega jingle kai ka Barcelona kala khore ka nam job halayi. Hadin bagalala betlib ya ka Mallorca dai weilanot. Bad ya nega shigol jong ka Barcelona la yo ben tap haga minit ka nyau peulai lengbau Yamal. Haga jingle kai Saudi Pro League ha brengka Al Riyadh Persia eka Al Hilal. Haga nega jingle kai ka Al Hilal kadang teng ban khore ka nam job hadin bagalala betlib ka Al Riyadh da laila ka wei haga jingle kai Shabar nalaying haga wei par ka jingle kai hapne ka Kynhun u Benzema ka Al Ittihad Persia ka Al Akdod haga nega jingle kai ka Kynhun jong Benzema kala khore ka nam job hadin bagalala betlib ka Al Akdod da ar la ka wei baling bang nega jing job ka Al Ittihad kala Kiew ka Kyrdan ka basau haga mi ikeng point Haga jingle kai Indian Super League hapdeng ka Jamshedpur Persia ka Kynhun u Halen Nongtdu ka Mumbai City. Haba pai shikre ka jingle kai baro artri Kynhun kia khai da marshi gol. Ïaka shigol jo ka Jamshedpur la yo ban tap haga minit ka ban riu peu lengbau Siverio bar ïaka shigol jo ka Mumbai City la yo ban tap lengbau Changte haga minit ka ban nyau peu sau. Ban lengbang ka jingle khai ka Kynhun jo Halen Nongtdu ka Mumbai City kala Kiew ka Kyrdan ka Nyngkong haga mi ikeng point haga baga tam siponya ke Odisha ke bawana ke Kyrdan ke Baan